Kipatna dinga chu Saya Dongjathang, Baptist Houbung Kaldanpu, aman kipatna taona mipi jouse thalheng dinga taona ahin pe. Hichu tengle taona aman jou tengle mipi jouse tua phat pan joma ichal kit diu ahi. Tun kipatna dingin Bible chang sim u hite. Tuni boulhahna program sunga chun February la 18 ni ahi, kum 2011, tuni ninga ni phat kipatna phat hita jeh chun, tuni athulu nungah Miss Hatkhoneikim, tuni ichanu, inaonu, isopinu, chanu lhahna, boulhahna, tuni program kipatna hita jeh chun, kipatna ding Bible chang keiman hin sim katin, Genesis bung 24 chang 16. Chujoule amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Kanaonu, mihem asang asang som hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tou tauhen, atiuve. Tuni Bible sunga imu uvin ahi. Tuni Rebekah phatthei boh bangin tuni ichanu inaonu chunga Pathen in phatthei boh tahen. Kipa umin tuni ibonchauvin laimu mai le, ibonchauvin mipi jouse dan Pathen jana toh ding utin, la deilhen number 24 na, O Loupi Pen ti ibonchauvin sa sa utin, isa jou teng le, Saya Dongjathang a kona kipatna taona nei ding. Thina a kon tile. Ngailutna asang pen a eingailu uva, ahing jing kabeh ka Pathen, nalungsetna chungnung te ho kachang uvin. Chanu lhanna kin theng te ho, nangman sah le langa hung tahsan chate ho jouse, amang khom thei dinga damna phat pha neichanna chung uva, Hallelujah, Pakai, kakipana min theng sangtah in kahin thangvah masan ahi. Lhah theina kin theng te ho avel a kaman thei jeh uvin jong, Hallelujah, Pakai, kakipana vel in namin theng kathangvah in ahi. Tuni phat chomcha sunga Pakai, kahung kikailuina sung uva, nangman hiche chanu Taona ni a, Pathen, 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 Pathen. Kipa. Tuna chat thi hiai tu hi sot lou ri na. Ajo teng le. Houin asan jeh a themkhat touna amu lou le, akum sung toh kai lou, kai lou man lou ahi. Hia hi, phai. Ale, amasan, tunia chulai muna, kholjet kholvei hen lang, tolsung hen lang, vengsung hijongle, hiche chanu lhahna hun sunga, genthei hahsa eilhah khompiu, hung kalson jouse Pakai minin hilai a kon chibai kahin bol masan kahi. Kakipah in kahi tunin, na in natoh dingu, mihem a dia on phat aumpoi, hiche kom kah lah a kona tunia, hiche lai muna nei lhah khompi jeh uvin jong avel nachung uva kipa thu kahin phong kit in kahi. Ahile tunia hitabang hun pha phat pha, nikho pha eigotpi Pa Pathen jong loupina chang tahen. Tunia le, ikipa vang teng jongle isei ding aumpoi, ilung agim jongle sei ding akihepoi, thusei theilou akihi ding hijongle tunia hi, hiche program a thilhing gongdoh ho ahin, amun amun a kinei lahpi ho ahin, nungah gollhang te ho jong nahiuvin. Natha najung u, napilna ja, nathemna ja uva kinei lahpi nachung uva jong, nungah gollhang te ho, ning le kah a pen eilah u jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in kahi. Tunia le kan jam in, tuni nikho te hung pedoh theina hi Pathen thilgon ahi kati mai in ken jong, sei ding dang kahepoi, tujan in jong achavei thumna chun houlim themkhat kanei in. Tunia hiche lai muna chanu lhah theina phat kibol hi, ipu ipa ngaina hile, kaninu vin ajong lom tah in chanu khat seh seh kanei hi, ahung thum tan ahile ken jong kanei hin ka it thei tapon. Aman jong eingailu in eihol in, ken jong kabol thei penpen ngailutna kivetsah tona tunia hi, chanu chang khat leilai kanei ka it penpen hi tunia, kanite angkon langa kona Pakai mina lungthim sela kapeh nahiuve ti jong mipi ang le na anga Pathen anga jong kaphongdoh nom in. Kimkhat in seile, ajat jat in jong gel in tin, hijongle adehset a hi kingailutna jal ahi ti hi jong avel in kaphongdoh nom kit in. Hiche ban in kimkhat jong kalah kavana lah jong thu themthem kaja in, hiche ho jong chun eideisah le asei ahi. Eideisah lou hile asei lou ding ahin. Ahinla chulai a kona mi kimkhat chun, o, leiset ti ham khat avet jeh a jong asol khat hinte atin. Tunin hitabang kikoi lem vang in apasal pa aumpoi. Ama jong tu dinmun a dia gamdang a um a hung theilou ahi jeh ahi. Ajat jat in ipi ham isei u jongle, hoilai hoilai mun a um jongle, langkhat a katupa ding pa jong, tunin hiche lai mun a amel akimu lou vangin, kami tahsan, kami mon khat ahi jeh in jong, aumlou vangin ama chunga jong kipa thu kaphong kit in kahi. Apu pa ten eijumso ponte. Ama ngailutna jong gamla tah a hijongle, angailutna kakom a hung ngai jeh in tunin kamu lou vangin katupa le insung mite ho hi ka Kamon lel lou jeh le, ading dol a kalson tah jeh uvin, kamonna toh, ka itna toh, ka ngailutna, avetsahna aphon ahitan ahi, hichun. Mailam jong le, kel, ima jong um pon tin, eima jong isei khel lam le jong, ina ngaidam jo ding ta jong, nangma kathum kit ahi. Hiche le, banjom in, kasei jouse jong mangthah jou tan. Thusei them ahi le, lungai gel le, idindoh teng le, adeidoh tan. Hijongle tunia hitabang nikho, eilem khompi naho jah a chu, kipeh kingdol, hitabang kingailutna jal le, ajong lom jong ahin, Pathen in eipeh kachanu jong hi, keiya hilou jeh ahi, Pathen in akum alha atep katoh a, apha jong hin tah jeh ahi, Pakai mina kapeh ahi, ti jong avel kaphongdoh nom kit in. Tahsa thu hile, phel lou mei thei ahi in. Ahinla, apa kei hinkho jong, achapa hinkho jong, Pathen a hi ati pa. Ama neipeh gou, kagou lah lah a gou masapen, kamin manna pen ahi. Ngai jong kangai, it jong ka-it in. Hichun, kagou lu penpen hi tunia, Pakai neipeh na kakilhan a ken jong, Pakai a le amaho anga kapeh kit ahi, ti hi. Avel in kaseidoh nom kit in. Langkhat a chehung pen doh thei nahi, kachanu maman jong. Kapa, kanu, tin kakom hon a. Nangni khut chunga che ding kahi. Nangni naphetsah sah na chu ken jong kaphetsah ahi. Kaneo a kipan kalunggel a hi kanu le kapa thu keh ponge kahi kalungsunga kei na kikoisah ahi, ati le. Mi kimkhat in, acham lou a na kasol hinte. Anumei nu, achanu ahi a, ama thaneina te jong asol hinte, tin jong agel loi khat jong um inte. Ahin ama mama jong hitabanga anu le apa keini koma nathu hon a nung ding kahi, nangni solsol na bang kaman ding ahi ati in. Chutabang, kachanu chunga hiva, chutabang kamchang kajah thei in jong, Pathen loupina jong kaphongdoh in. Kachanu chunga jong kakipan, adam sungin Pathen phattheiboh tahen. Kacha hin lom in ahi, nathu mang in akiti hi pate la kingailom penpen se ahi in. Tunin kachanu kamchang te ho hi, kajah teng le, kalungthim tamtah atongkha in, keima jong kahin lel jo in, kei sang aman lungpi agel ham, nu le pa aja in, Pathen jong aja ti kamu jeh in jong, achunga, kachanu chunga jong kipa thu kaphong kit in kahi. Seiling la lam jong le, ahin lel hi mai intin, ngailutna jal a, Pathen min jal a nakitong jouse hi, adehset a, tahsa langa mu thei pa chu kilethuhna kibol thei in, mu lou Pathen phatthei chenna jong ahi, ti kamudoh in, Pa Pathen loupina chang tahen, hichan ngam e kati. Hallelujah. Pathen ahoi in ahi. Tuni Pathen in hun pha eipeh u hin. Jeh le geiya tahsan chate, hing le tomte, Pathen lhachate, tunia kikhom jouse hi, keiho hinkho eingailu le eigelkhoh ten nahiuve ti kamu uvin, nachung uva kakipah in Pakai min in salam kabol in ahi. Nangho neingailut na jal a le Pathen mi lungset photona jal a tuni kin loupi hi iman thei u ahi. Pathen avel in thangvah in um tahen. Jeh hin keini lam pan a hin, hin lel le hahsatna tampi um jongle Pakai min in khat le khat kingaidam ute ti jong chu mipite, tahsan chate anga kahin phongdoh kit in. Bol ngailou, tong ngailou le hetna kilhing louna toh ahi jeh hin, lungsunga kipana jal le thanopna jal a akitoh vangin, lhahsamna jong hi tampi um dingin katahsan in ahi. Hijeh chun, nangho, ojate ho le, ei-it eingai a, eigelkhoh a hung kikhom tahsan chate ho, namai u kamu teng le kalungsunga hin kipana dingin, kacha hinlo hi, kanatna jouse abei in ahi. Hallelujah. Pathen hi ahoi in, eikimuto sah, phat eipeu ahi in, hichun tuni in jong, keiho lamtan in phat chomcha khat hijongle tuni nikho neipehna teho a hin phat hi hom ho behseh pou hitin, tuni nikho hi Pakai mina ikhantet na toh kilhonin, kipa thu seinom hihen lang, vachoi la sanom hihen lang, hiche program sunga hin, imin na chong tase hijongle, mipi te lamtan a jong, koi tabang kipa thu seinom ho, vachoi la